Hai, rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-na. Anga bang·gija video tariatna am·enga. Da·al sal Robibar sal, ia damring 11-mo. Anga bang·gija video-ko tariatenga. Ia Arunachal Pradesh-o bisongde Christian state ine declare ka·aha, an·ching video-ko niangna man·gen. Aro gnigipa video, ia Bangal saksa misti tarigipa, maiba toilet-ni ning·o dutrangko done tariengana una NGO-rang rim·a. Una uarangko bichal ka·aniko dakenga ia Saha Bangal. Uko an·ching video-ko niangna man·gen. Hai an·ching video-ko joljol niangna, anga na·simangna video-ni clips-rangko watataenga. Bakon nisenggipa sakantikon mitelbea. Assam तक वो मेरा पिताजी का है, मेरा यीशु का है। Kalaktang से, Tawang से Longding तक, Mechuka से Itanagar तक, आज हम प्रभु का श्री यीशु मेरा शेर है, हम घोषणा कर रहा है। इंग्लिश से बोलेंगे। Next time-niko indake dut doneming, toilet-rangchi dut doneming, misti bisong chinga tarienga. To next time-niko tariko khema ka·bo. Aro tusia chakonako chinga change ka·gen. Aro license-ba tarigen. Anga Ashutosh Saha, I am sorry for my karigor are keeping the dudh in the toilet side. For that, I am so sorry. From this time, they will not do like such type of activities. This is so bad activities. It should not do in the karkhana. And the sleeping room will be different from the karkhana. And I will make the license so soon. Dutrangko misti tarina, wale bathroom-o donjok. Bathroom ong·ja, toilet, toilet, toilet. Next time-niko indake dut doneming.